Dur, akhirnya kita bebas juga ya. Lama juga kita dihukum, Dur. Lah lama, Dar. 5 tahun hukuman dibagi dua mah. Iya, Dur, amit-amit gua mah ngalamin kayak gitu lagi. Set. Sama gua ge. Gua ngalamin lagi gua. Tapi kerasa banget sejak pisah sama juragan, buat beli rokok ge susah. Soalnya kita nggak ada kerjaan nih, Dur. Iya, Dar. Masih mending kalau ada juragan mah. Rewel kayak kita dijamin, duit dikasih baik. Iya, Dur. Kalau juragan mah, tapi bininya. Lah, kenapa emang bininya? Emang lu kagak tahu? Loh, kagak. Emang apa? Koret banget bininya mah, Dur. Juragan ge kalah kalau di rumahnya mah. Akhirnya gua bebas juga dari lintah jago. Eh, dah datang. Bagaimana sih gua? Ngomong salah mulu. Ngopi dulu dah. Eh, Abang Jasmine ngomong baik sendiri. Buset deh sama laki sama banget lo. Atau abang ngomong baik sendiri kayak orang. Kayak orang apa coba? Lu terusin, gua banting lu. Segitu sewotnya sih, Bang. Ya iyalah. Gua jelas ses, Bos. Lah salah itu ngomongnya, Bang. Dari tadi gua salah mulu ngomong nih. Aduh, karena belum ngopi apa, say? Lu cepat. Kau buatkan suamimu ini secangkir kasih sayang. Eh, kopi. Waduh, bahasanya si Jasmine Melayu tinggi. Udahlah sono. Bikin kopi cepat. Kelihatan gua udah buram banget nih. Lu kelihatan sama gua gede banget. Lihat abang, badan saya langsung begini. Dek, gimana? Pelajarannya tadi susah gak? Lumayan bang, susah juga. Tapi kalau kita pelajari mah bang, alhamdulillah Putri nilainya bagus. Gimana bang? Gimana abang? Ya susah juga, Dek. Tapi yang penting sekarang kita buru-buru pulang. Ntar mak sama papa nyariin kita, Dek. Bisa-bisa mereka cemas. Woi, Bang. Jangan lihat-lihat lah. Gimana, Put? Ada yang sakit gak? Abang pakai nanya lagi sakit tahu. Lu tahu kan ini jalan umum, lu malah ngobrol. Emang ini jalan bapak moyang lu apa? Set, dia yang salah juga. Pakai nyolot lagi. Ya bang, udah ayo kita pulang. Gak usah diladenin, gak bener diladenin orang kayak gitu. Udah pulang lu pada. Eh, ngomong-ngomong adek lu cakep juga, Tong. Jangan kurang ajar, Bang. Kalau jadi orang ya. Emang salah kalau gua nyebut cakep sama adek lu. Ayo ah pulang, ntar emak bapak nunggu di rumah, was-was lagi. Dasar bando tua, udah salah gak mau minta maaf lagi. Bodoh amat. Hus, hus. Sono lu pergi. Jagain tuh adek lu. Calon bini gua. Sampai jumpa gadis cantik di lain kesempatan. Anak siapa lo, Neng? Set, pada kemana ya dua bebenjit? Sejak pisah dulu di penjara. Gak pernah besuk gua. Padahal dia udah keluar duluan. Sompret. Udah cepat, sana. Mau bikin kopi sama ibu ini.